Bon bini un bia mas den bo podcast preferí Tres Or ku Gino. Awe nos invitado ta señor Arthur Kong di direktor di Fundashon Kas Popular, FKP. No mester di hopi introdukshon. Señor Kong ta bon konosí pa tur hende. Nos tin hopi kos di papia riba dje. Ta p'esei nos ta bai tene kòrtiku lokual mi ta introdusí aki i mi ta mesora bon bini señor Kong. Danki pa aseptá nos invitashon. Gino, danki pa invitá mi, anto pa nos por informá nos pueblo mas mihó. Señor Kong, Tres Or ku Gino ta un podcast, un kombersashon trankil, ameno, tur hende mester ta sinti nan mes relahá, un ambiente un tiki informal. Ta p'esei mi kier a pidi bo si pa bo sinti bo mas na kas posibel huntu ku nos, kita bo bachi, bo por kolog'é, bo ta sinta nos ta para Relata mesora. Masha relahá ku nos hendenan. Asina ki nos ta duna nan tur informashon ku nan ta sa. Mi amigo ta yuda mi aki. Epa, danki. Nos ta kolog'é. Mesora. Wak den nèchi nèchi pa bo aki. Ya. Sinti bo lòs i relahá pa nos ama tackle e asuntunan. A señor Kong, bibienda, kas, un kos di ke men di un kos básiko ku tur hende ta krea bo kabes. Anto e koi ta tene nos komunidat bezig aña den aña afó. Un di e motibunan prinsipal ku nos a yama señor Kong pa e programa, anke ku nos ta bai papia di hopi mas tantu tópiko, ta tòg e diskushon ku bo ta tene hopi último dia di prijs di kas. Anto mi ta kere nos ta papia mas bien un tiki di e middenstand, hendenan ku e ta buska un kas di kumpra. Prijsnan ta karu, desaroyo ekonómiko, hopi propiedat ta bai den, laga nos bisa, e sektor di turismo tambe, hendenan ta traha apartamento mas lihe ku nan ta traha un kas pa hür òf bende. Esei a krea aparentemente un skarsedat riba merkado, laga nos bisa e merkado liber, di hendenan ku ta buskando un kas i prijsnan ta subiendo. Prijsnan ta subiendo ku nan ta bisa e nan ta reklamá ku e prijs di kas ta asina karu ku ku mi salaris mi no ta ni haña un hipotek pa kumpra pa mi pa e paga pa e e kas ei. Anto ora bo papia ku instituto nan ta bisa ya por esei nan tin un ròl pa gobièrnu tòg pa stimulá mas tantu konstrukshon di kas pa bibienda pa e sektor segmento ei tambe pa asina ei e prijsnan por baha un tiki. Tin un ròl pa FKP i den nan bista ta korekto? FKP tin kontakto ku gobièrnu den e direkshon ei? Nos tin bon kontakto ku gobièrnu, mi diku bisa nos kontakto ku prinsipalmente VVRP ta tremendo, asta ku e ta bai mas leu ku Minister Cooper a pidi nos pa tende mester bin un volkshuisvestingsbeleid pa nos tambe ta partisipe den esei. Anto nos mes a yuda desaroyá esaki. Huntu ku VVRP nos a hasi esei. Anto nos a skohe netamente pa un sistema ku ta fit. Mi ta kere Minister Cooper a ta tin un vishon kaba ku ta mira hepa e kos ta bai pega den bibienda pa Kòrsou en general. Anto e ora e sistema ku nos tin ku bo ta No duna un, no konsentrá riba un huursubsidie, pero riba un hipoteeksubsidie. Anto bo ta wak e ora ei ken tin mester di dependiendo ke entrada e tin, esun mester mas subsidie ku e otro, anto bo tin e gruponan middenstandersnan ku no tin mester subsidie atòl. Pues e sistema, dus nos ta yam'el Mi Casa Hoor, ku e ta Duna posibilidat na tur gremio den nos komunidat, inkluso e middenstandersnan. Aha, ke mene mi ta tin tòg mi tin un idea robes si mi a pensa si Mi Casa Awor tabata mas bien un proyekto pa laga nos bisa sosiale woningbouw. E ta bai tin mas leu. E ta affordable housing bo tin ku bisa. Anto e ta konta bo tin esun ku por paga un kas sin supsidio ke por yega un banko e no mester ningun supsidio, dus esei tambe por haña un kas ku nos. Pero bo tin tambe esun ku e no por paga la bisa un mil florin pa luna. Anto e mester un supsidio, por ta si e por paga un 650 florin pa luna, gobièrnu ta dun'é pa shete aña largu 350 florin pa luna. Esei ta e loke nos ta trahando riba dje. Anto e ora bai yuda e gremio ei tambe. Awor bo tin un mas, bo tin un mas ku ta un grupo mas ku ta bisa, ok, en bes di paga mil mi ta paga 650 florin pa luna, pero mi tin e hipotek ta e 650 tambe ta fors'é. Anto e ora e gobièrnu ta bisa bo sa kiko mi ta supsidiá e grupo aki un bia la bisa 20.000 florin. Anto ora bo ta baha e marka dus en bes di e tin un bay e hipotek ta bira 650 florin, no, ta bira un tiki mas abou pasobra bo a hasi un aflossing kaba di 20.000 lel one shot. Loke si nos pidi e gruponan bo eigen inbreng. Bo tambe tin ku entregá bisa entre 10 ku 20% di e balor di e kas. Esei ta bo eigen inbreng pa e kas. Bo tin ku siña e grupo spar tambe. Anto banda esei bo tin un grupo ku ègt wanneer bo tin onderstandtrekkers ku anto hende ku tin AOV so. Eseinan tambe nos a pensa algu pa nan. Nos a bisa bon nos ta bai un huurkoopsysteem. Un lease to buy. Dus al fin al cabo e cas ta bira di nan tambe. Pero nan bo tin cu tene nan man un tiki mas largo, porque nos ta papiando aki nan di diescinco aña largo, bo tin cu tene e famia ey na su man, guiele wak ki talento e tin of wak ki talento su bisa su yunan tin. Un cos cu nos debe pidi ta e yu mester ta na scol. Wak tin leerplicht caba, pero nos no ta controla si e yu berdad ta na scol. Dus mester hasi sòru pa e yu ta bai skol. Anto banda di esei sòru pa e yu ta hasi un deporte. Kua kua deporte na na su na su eskoho di mi parti hasi diferente ora e ta yòn anto wak kua ta e tin e tin e talento p'e. Anto e nanan Nos paso mi tin sigur nos tin hopi Andrew Jones mas den tur e muchanan ku nos tin na Kòrsou No, Kòrsou tin hopi talento den deporte, hopi. Anto riba futbòl tambe, bo wak Concacaf nos ta kresiendo bon. Ke mei di nos tin hendenan talentoso, nos tin karatekanan mundialmente rekonosé, nos tin bòksdónan mundialmente rekonosé. Nos ta bon den nos físika. Nos ta hopi bon. Nos tin dòkternan tambe rekonosé mundialmente. Ke men riba tur área nos tin nos talentonan, anto nos mester kuminsá hasi uso di dje. Ke sistema ku FKP ta tin di huursubsidie, úniko kos bo ta yuda e famia ta paga e huur di e kas, nada mas. Bo no ta yud'é ku su problemanan otro ke tin. E sistema di Mi Kas Awor ta guia e famia wak. Promé kos nos ta siña e famia budgeteer. Kon rende bo sèn mas mihó? En bes di bo kumpra un pasti djente chikitu, no, wak kon bo ta forma un grupo, bo sa kumpra un ka, anto di moda ku e preis ta sali bo bisa asta mitat di loke si bo a kumpra e detayá. Kumpra por mayor. Kumpra por mayor. Si bo ta kumpra un ka di Rolex, ta kosta bo 55 euro, mas o ménos. Bo bay cumpr'é pida pida, bo ta paga dobel. Correcto. Dus bo tin cu guia e famianan con pa nan sen rindi mas tanto. Esey ta uno. Ke bende dor cu e budget cu bo tin mes, ban si yo tin mas mihor. Otro cos nos ta concentra riba dje tambe ta, ban wak ki talento nos tin hopi bon bon cushinador. Hendenan cu ta traha un bon yambo, un bon pan cu stoba. Bo wak tur e truki pan nos tin, nos tin masha talento mes. Hendenan cu por yuda cushina. Anto fin di aña nos ta traha yaka. Ban wak kiko nos talentonan tin, si ku nos hende nan parti kulinario, ku por yuda generá mas entrada. Esei ta unu. Ban di dje, hendenan tambe ku ta bon den nan mannan, bon mekánikonan, lasdónan, tur ku por yuda. Pues pa nan banda entrada ku nan tin normal pa nan generá tòg algu èkstra. Anto e ora bo ta saka nan realmente for e pobresa. Dus nos ta hasi ora mesora armoedebestrijding. Sí, ku e proyekto no ta un proyekto di bibienda so, e ta e ta un approach hopi mas amplio. E krea kreashon tambe di un nashon hisa e nivel ku bo di e nashon ku bo ke krea. Eksaktamente. Loke nos ta sòru p'e tambe ku eigenlik despues si bo por tene un kuashi den bo man bo tin trabou. Dus e parti di desempleo tin ku tin ku para bira bisa kasi sero. Pasobra nos ta bai di konstruí 50 kas pa aña pa bai konstruí mas ku 500 kas pa aña. Esei ta parti di e plan. E plan Esei ta parti di e plan. So nos tin traba nos lista di espera di FKP ku ta masha masha grandi mes. Kon grandi ta? Nos a konta te na fin di desèmber di 2024 tabata 8341. Esei ta lista di espera pa kiko? Kas di hür òf kas pa No, kumpra? esei ta lista di espera pa kas di hür. Esei ta lista di espera pa kas di FKP. Sí. Awor den den nan bo tin un hende bisa, oh si mi paña un kas pa kumpra un kas i un Ok, prei. ke e lista ta Tin. basically pa hendenan ku ta buska un kas pa hür. Korektamente. Pero banda di esei ora nos a kuminsá e parti di Mi Kas Awor, den tres luna di tempu nos a haña 6000 inskripshon èkstra. Ku no ta riba e lista ya. Ku no ta riba. Ke men. Hasi e cross check. Hasi cross check. Ok. Esei ta hopi data driven. Ke men nos ta wak precies. Prome kos nos ta pidi nan manda potret di bo cedula. Si. E parti dilanti di cedula ku e parti patras di cedula. Anto e ora nos ta wak mesora ku bo ta inscribi na FKP si of no. Tin algun ku ta inscribi, pero esei nos ta selecta nan mesora tambe. Anto. Esunnan ku tin ku ta inskribí Mi Kas Awor ku FKP, eseinan nos nos sa, esunnan FKP nos tin hopi datos esnan, pero tòg nos ke mas datos ku nos debe pidi nan. Manera gobièrnu aprobá e presupuesto pa Mi Kas Awor, nos ta get bèk e 6000 personanan aki. Ok. Ok. Anto kon kon leu nos ta den aprobashon ei? Bon, nos tin un gobièrnu a pidi nos pa duna nan un sei, un no, kuater variant. Kuater variant di Mi Kas Awor. Ke mende kuantu di nos a parti e e hendenan ku tin mester di kas den kuater grupo. Nos tin e grupo di ku tin entrada di sero pa 1000 florin pa luna. Esei bo tin e onderstand trekker e hendenan ku tin AOV so ta den. Nos tin e grupo tambe ku di 1000 pa 2500 florin. E dennan ta e gruponan minimum loners bo tin bisa bo tin enanan. Of un hende ku tin AOV pero e tin algu mas tambe so el a traha e tin un penshun tambe ku el a haña serka. Bo tin e grupo ku ta entrada di 2500 pa 4000 florin. Ta bisa esei ta un grupo ku ta traha of un pareha ku tur dos tin entrada. Anto bo tin e grupo ku entrada bisa ègt middenstanders ta riba 4000 florin pa luna. Nos a analisá kada un di e gruponan ei, anto nos a bisa, bon, esun nos a yama nan MKA unu te ku MKA kuater. Anto esun ku entrada te ku 1000 florin, nos ta bisa pa e E no por yega un banco pa e por cumpra un cas. No. Anto e ora nos a bisa, bon, ban wak un sistema di lease to buy, ke men di un huurkoop systeem. Si. Bo ta acerca FKP, anto nos ta nos ta papiando tambe ku pensioenfondsennan. Pensioenfondsennan gusta fiansa largu fiho. Fiho, si, korekto. Ke men einan bo por hasi algu bon. Nos ta hasiel pa un trayectoria bisa di 40 aña. Nos ta tuma un hipotek pa 40 aña, anto e persona e peso ta baha p'e, anto nos ta gui'e tambe e persona mes, paso su entrada ta abou pero nos ta gui'e pa kon e tambe por subi su entrada. Dus esei nos ta guia, nos ta kanda kuné 15 aña largu. Anto nos ta traine. Anto un ta kos ku nos ta inventá, kos ku nos ta mira na Colombia, anto kos ku nos ta mira tambe na Santo Domingo. Dikon nos ta bai wak Colombia? So Colombia tin muchu mas eksperensia ku nan tin e programa Mi Casa Ya. Anto enanan nos a papia ku e minister, eigenlijk tur e eks ministernan di bibienda ku tabata partisipe den e programa ei, anto nan a bin Kòrsou tambe, nan a duna presentashon aki nan, nan a duna presentashon na na bisa na ministernan, anto ku pa nos komprondé kon nan hasiel. Anto ora nos wak bon na Colombia nan a traha hopi 12 piso, 20 piso bai laira, e ta bai bon. Na Kòrsou nos ta kla pa esei ainda. Ora si bon, ban wak kon San Domingo ta hasi. San Domingo tambe a kopia e sistema di Colombia. Aya e yama Mi Familia Feliz, Familia Feliz. Anto nos a wak, ok, e kultura dominikano kompará ku esun kolombiano ta fit muchu mas ku esun di nos. Nos ta gusta papia duru, nos ta gusta ambiente, nos ta gusta ta afó, e klima tambe ta kasi similar. Anto e nana nos di bon, laga nos saka e miñó di ambos. Anto laga nos fete na e sistema di Kòrsou, anto e nana nos a bin ku Mi Kas Awor. Anto einan bo ta saña bo ku bo tin ku guia e famia. Anto nos a papia ku bankonan, bankonan mes a kuminsá aserká nos. Banko ta bisa bo si ta bon pa hende tin su eigen inbreng. No manera e asuna di huursubsidie ku Gobierno ta hinka sèn, hinka sèn, hinka sèn, anto e e e famia no tin propiedat, no ta bira nunka di dje, e nan nos di bon, den mi kas awor e kas ta bira di bo. Eigenlijk fe ora banko a firma ku bo, e kas ta di bo edad. Si, despues di e shete aña di supsidionan, si e hende ta ainda no tin e forsa pa kumpra kas, ke ta pasa e ora ei? E ta, no, ta p'esei nos ta guia e shete aña largu. Sí, pero si por surgi circumstancianan cu a base dje guia, e hende toch no ta na cla, e ta na e punto ainda cu e tin e forsa pa e mes carga e hipoteek. E e chens cu e ta faya ta hopi chikitu. Si nos ta wak na Colombia, nan di e ta bai wak hende mester kier si. Ta hende, e contract cu e ta firma, e cas ta bira di dje, e ta dile cu banco. Nos ta guiele te ora cu nos yega enanan. Ke men awor si nos tin ku bai un tiki mas ya no modi hasi. Pero en prinsipio den shete aña bo mester ta kla. Den shete aña largu pa bo por surpasá lo bisa e 350 florin ei, pasobra bo ta bo ta sali for e 650 bo ta paga e hür òf e e hipotek di mil florin pa luna, den shete aña mi mester por yuda bo yega na nan. Anto por ta un di e yunan di famia tambe a haña trabou. Dus e nana tambe tambe ta yuda e mama pa paga e hipotek. Anto e ta nan ta bira doño nan mes kas. Pero ora e FKP mester di ayuda di otro instancianan di gobierno tambe. Segun mi FKP in house e no tin tur e expertise pa duna tur e guianan. Gino, precisamente anto tin bia por ta nos, manera nos ta mira aki nos tin no di gobierno so, nos mester specialistanan tambe cu ta cu la bisa cu na Hulanda tin of na Colombia, Santo Domingo pa nan yuda nos cu esaki pasobra nan tin experiencia caba. Manera un Nos a papia ku un instansha ku un pariente ku a traha na Hulanda kaba den e parti di schuldhulp, schuldsanering. Pues nan a bisa bo tin diferensia entre e dos nan. Anto esei tambe ta sumamente importante pero e ora ei SOAW ta un ròl masha masha importante ku nos. E echo nos nos ta hasi nos ta traha hopi hopi huntu ku SOAW ora nos ta entregando kasnan manera awor aki na Tera Kora. SOAW a kumpra 96 kas serka nos. Pero esei ku bou supsidio e kasnan ta keda di gobièrnu. Pero e hende dor ku su sistema di biba ta bira otro, nan ta biba mas pegá ku otro, riba otro, e nannan bo tin ku siña nan ku Un ta manera ku ántes nos ta trae kas ku nan tin nan propio korá ku eseinan bo por hasi bo ta mas liber. No, awor ku bo ta mas serka di otro bo tin ku tene kuenta ku otro. E parti di kombibensia ta bira mas importante. Bo tin ku siña famianan, ey, nos ta bai den un kambio. Anto esei no sosede aki so. Na Colombia ku Santo Domingo tambe. Nan a saka kampesinonan fei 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 platteland hinka nan den kasnan, den apartamentnan. Pero bo tin di nan ku a bin ku ku la bisa nan ta tin un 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 baka nan a bin ku e baka tambe. Korekto. Anto esei no por, ke men di esei no por. Awor por ta cosa ku a sosede realmente. Ok ok. Awor e ora bo tin ku wak na Kòrsou, ok, nos ta biba mas serka man di otro, kiko nos por hasi? Un ta kuente bo ta kue un saki sushi bo ta bai e fe drie hoog tira e benta e abou nan. No. Anto di esei mi ta bai mi pikia. No, e no ta bai asina. Ta bai, ta bai, ta bai. Dus, pero mi tin ku bisa danki Dios nos tin experiencia kaba ku un par di apartamento komplekso nos ta traha na na Sapaté, nos tin na Montaña Abou, nos tin na Tera Kora ku bon resultado. Anto ku nos ta bisa ok, awor nos ke bai asta mas alto tambe pasobra Ki nos ripará? Nos tin e parti edat, nos bo tin e vergrijzen na Kòrsou. Tambe, hende nan por subi hopi trapi. Sí. P'esei, wanneer na Hulanda e nan fe yòn nan kustumá ku e trapi, dus ora edat subi tambe trapi ta bai ainda. Pero na Kòrsou si nos no a kustumá ku e trapi na yòn, bo yega ña bo ku e trapi ta kansa bo. Dus e ora nos ta pensando tambe pa wak apartamento ku lift. Ami ta den kondishon ku mi ta subi hopi trapi. Abo ta bon bon, bon bon bo ta. Sí. Dus e ora ei nos ta pensa, bon, nos a pidi ROP, ban wak kon nos ke bai seis hoog òf ocho. Di moda ku awor dikon mester bai mas altu pasobra e lift ta kosta ta kosta su sèn, anto mas tantu apartamento mi por service, anto e ora ei e prijs di e lift repartí over e apartamentonan ta baha. Plus nos tin ku pensa na espasio tambe no, pasobra bo tin un bai alto. Korektamente, esei ta souiso tambe, pero bo tin ku pensa ku e pa e hende grandi mester por biba riba tur piso. Si. Na Hulanda si ku mi nan tin un sistema ku ora bo yega sierto edat bo ta haña preferensha pa haña e kasnan mas abou, e bahana grond manera nan ta bisa. Si, esei ta uno fásil pasobra foral ora bo tin ròlstul esei ta mas mas fásil pa bo. Pero bo mester por duna un hende grandi si e ke biba mas altu, mester por. No, si e ke, naturalmente e por biba mas altu. Ok, esei ta e proyekto. Awor, FKP tin un populashon kaba ku ta hür kas e kaché, toch? Si. Kuantu grandi ta ongeveer? Nos tin, nos tin partida den dos. No, esunnan di gobièrnu, e 3500. Ok, 1500. 1500. Esunnan ku di FKP mes ta 1500. E grupo ei tambe Ta bai kombertí nan situashon den esun di mi kas awor òf nan ta keda ku den e situashon ku nan ta? Bo tin ku wak pasobra eseinan tin kas kaba. Kende eigenlijk eseinan ta oké pa un ratu. Oké. Loke nos a konsentrá riba nan esunnan ku no tin kas, esunnan ku ta den situashonnan pésimo òf nan ta muchu hende den un kas ku e situashon ta ferfelu. Eseinan nos primeramente nos ke yuda nan. Ja. Anto no yuda nan ku un huurkas, un huurwoning, pa un kas ku ta bira di nan mes. Okay. Pero si tin un hende ta bisa, ok, ami ke apliká pa mi kas awor, nos ta habrí pa esei tambe. Okay. Pero primeramente mi kas awor ta pa esun ku no tin kas ainda. Ke men e ta sinta. Wak, si bo ta den un huurwoning, nos no ta considera si bo tin un cas. Ke men bo no por tin un, un hende ku tin un cas propio no por aplica pa e sistema ainda. Nos ta bezig si pasobra nos ta hañando hopi peticion tin hende grandinan ku e yunan a bai riba nan mes. Ke men e cas ku e hende grandi ta sinta den awor aki e ta su mes cas pero e cas ei no ta fete mas. E e e cas ta muchu grandi p'e. Nos ta diseña nos e ta den drawing board Pa nos bin ku MKA sinku tambe. Ok. Esei ta e grupo spesial. Si. Si. Awor e tin hende tambe, nos ta yanda e señal ei ketu bai, di hendenan ku ta bisa nos mester un kas agudo. Nos ta mira den varios barionan ku tin varios kasnan di FKP ku ta para bashí. Ok, esei. Kon ta bai atende ku esei? Eseinan ta keda den e huurpool, ta bai kombertí eseinan? Kon ta pará ku e e e hasi e kasnan available mas lihe posibel pa yuda esunnan mas agudo? Nos a tende e e e parti ei ku ku epa e kas yen kas pará bashí, pero ora bo a wak ta kasnan ei hopi bia mayoria ta kende a kumpra e kasnan. Pasobra ora nos wak tambe tin e no ta mira fásil e diferensia entre un kas di gobièrnu i un kas di FKP. Anto Minister Cooper a bisa e ke bende tur e kasnan di gobièrnu. Sí. Ke men ki bo ta ki bo ta hañando ku diferente hende a kumpra tambe. Pa pa aña e ta varia e ta bisa kuarenta pa shen shen famia ta kumpra kas di gobièrnu. Oké. Anto E 3.000 ku di e 3.500 ta bahando e ta bahando paulatinamente, gradualmente gradualmente e ta baha. E ta bahando pero ya Gobièrnu ke pa mas tantu hende hasi uso di esei mas lia posibel, pero e hendenan tin di nan ta bisa ya tin a sinta warda pasobra hopi ta tin hopi mal informashon tambe no ke kas bo tin ku hañ'é por nada dus pakiko bo kumpr'é awoki bo nan ta duna nan por nada òf pa un florin ku no por pasobra gobièrnu mester atendé su mes na lei. Pues mi ta kere e parti di hunga politica cu parti vooral parti oposicion nan ta bin anto ta tin un grupo tambe di cu ta bisa no e casa mester ta por nada e casa mester ta un a paga huurprijs tanto caba washon gobierno mester atende su mes tambe na ley pues gobierno por regala e casa y bo bende nan bo prijs tampoco loke si gobierno ta haci esfuerzo wak. Kon por duna un prijs un tiki mas faborabel pa e kaso ku tin tantu aña asina? Nos tur sa e parti retraso den e mantenshon. Ta tin entre di 2001 pa 2009 ku FKP ta aserká gobièrnu ey pa nos sinta na mesa hasi kuenta. Pasobra promé ku esei, promé ku aña 2000 tabata kada tres aña asina FKP ku gobièrnu, ku Ministerio di Finansa tabata sinta anto hasi kuenta ku otro anto ta sigui. Pero fe 2001 esei no a sosode. Anto e ora ke a pasa, FKP a kuminsá bisa, ey gobièrnu bo debe mi tantu pasobra nos a prefinansha, nos a hasi tur e mantenshon ku mester pero nos ta hasi algu na dje si. Nos a hasi beheer di bo kasa, nos nos ta hasi e servisio ku gobièrnu a pidi nos, nos ta hasiendo e no manera mester ta pasobra esei mester ta ei pero gobièrnu bo tin un kuenta abrigi nan. E kuenta keda akumulá, akumulá, akumulá. Kuantu el a bira? El a bira kasi shen mion. Na ki aña? Esei ta, ora bo wak, mi sa bo sa ta korda ku den 2017 Minister Gijsbertha a bisa tende aki, bo sta, ke gobièrnu tin un debe na FKP, pero gobièrnu tin diestres mion, take it or leave it. Si, a bini ku un kos nobo, a firma tambe un. Si, si, un vaststellingsovereenkomst ku tur eseinan, anto ta dor di esei, pasobra gobièrnu kuminsá paga fo'i 2013, el a kuminsá paga 12 mion. Den 2014 na splete 12 mion ta pa 5 mion pa onderhoud, 7 mion pa huursubsidie. Shete mion, pero e shete mion huursubsidie ta pa e habitantenan di e kasanan di gobièrnu so. Ke mes nan den 1500 kasanan di FKP, FKP tin ku prefinanciá esei. Anto kon e ta hende Susan? Riba ku gobièrnu sinta na mes ku nos, bin ku un volkshuisvestingsbeleid, anto e ora nos por kuminsá papia riba esei. Pero mester bin un huursubsidieovereenkomst tambe. Algemene Rekenkamer na 2014 a saka un rapòrt. El a bisa gobièrnu, gobièrnu. Eigenlijk el bisa shame on you, pasobra no tin un beheerovereenkomst, entretanto si tin uno, for di 2021 tin un beheerovereenkomst, no tin huursubsidieovereenkomst, te ku dia djawe no, esei no ta existi, anto danki Dios Minister Cooper nos tin un volkshuisvestingsbeleid ku ta mi kas awor. Pues e tres pilanan ei Algemeen Rekenkamer a bisa gobierno bo ta den default. Ta tilda FKP ku di jaarrekening, pero e accountant, external auditor ta puntra nos, bon, bosan ta maneha kaso di gobierno, bosan hasi mandashon ku tur eseinan, pero unda e contract ta? No tin, pasobra no ta tin beheerovereenkomst. Pero gobierno bisa bo si, ey, unda bo jaarrekening ta? Pero gobierno mes ta den default. Pues, e ta bira un sirkulo visioso. Korektamente. Anto danki Dios awor si bo tin ku nos tin bon kontakto ku gobièrnu. Nos ta duna mas tantu informashon tambe na gobièrnu. Pues e ta kanando den bon direkshon. Gobièrnu tambe ta duna su parti di pone e terenonan na disposishon. Awor, tereno na disposishon, FKP no keda warda riba gobièrnu. Fe nan 93 FKP a kumpra wechi, 134 hèktare. Kuantu kas a trata ainda? No por a traha, no, foi 93 te ku 2015 no por a traha niun kas pasobra bo no por haña ni, pa kuminsá ta un witte vlek, no tin destinashon. Anto despues ku hopi lucha, ku hopi kaso den korte, nos a gana e kaso na 2016 ku nos por a haña nos promé bouwvergunning. Pues e nana awor aki nos ta trahando kas bai, pero nos ta kla ainda, esaki fase uno, fase uno so. Nan ta kas pa benta, no? Na, mai, no, tin, tin tur dos. Okay. Tin, tin huurwoning tambe. Pero nos ta na, e henter wechi na disposicion di mi casa awor. Dus Ah, manera. Esei mi ta bai punta, ke ta bai kai na, den e beleid e ta bai kai. Korektamente. Ke manera ku gobièrnu aprobá e presupuesto pa mi casa awor, nos ta kla pa start tambe mesora. As we speak nos tin 22 apartament ku nos ta wardando riba mi casa awor pa shuta nan den benta mesora. Nan ta traha kaba? Nan, nan ta kasi, kasi pa wòrdu opgeleverd. Ok. Anto, tin un par di kas kaba ku tin hendenan ku lo kumpra kas kaba i nan kuantu ongeveer nan ta? Nos tin awor aki kasi shen kas ku ku hendenan a kumpra kaba. Anto nos tin un par di kas mas ku nos a design, ke mende ya eseinan tambe ta bai manera pan kayente. Awor dikon ta netamente p'esei no e parti ku bo a kuminsá kuné ku no ta yando kas den e prijsklasse ku nos tin. Un middenstander si no tin mas ku mei miyon wòrdu ke no por haña un kas. No por haña un kas. Anto kaminda por ehèmpel ora nan bai banko, banko ta bisa tene ki 253 mil euro mi por fia bo. Korektamente. Anto nos. Kon e ta yena e buraku, e diferensha? FKP tin e kasa, nos ta traha pasobra nos no ta ei pa hasi ganashi. I nos huntu ku gobièrnu nos ta wak tambe ku nos por duna e kas di un prijs pagabel, rasonabel, anto di un bon kalidat. Awor ki nos ta traha e kas, hopi di nos kasnan nos ta traha ku e sistema di gietbouw, ke bo ta haña un kas full beton. Anto nos ta traha na lie tambe. Si ta bin ranta ku ko nan ta. Si, nos tin e sistema di aluminium, e idea nos ta siña nos yu di tera nan ta siña masha lie esei. Bo mester ta mezcla klase te aya no. Bo ta siña harme koe manera un lego, nos ta bashele, bo tin or, despues di dos dia nos ta kita e bekesting, bo tin un kas solido, hurricane proof. Pues hasta na Sint Maarten e woningcorporatie djaya bin wak e sistema di nos i nan a ehekutá un par di kas kama asina. Oh, esei ta bon. Korekto. Esei ta bon. Pasobra nan nan bouwvoorschriftennan ta hopi mas rigido for di nos. Bo mester. Si, si. Pero e solushon ta gewoon e gietbouwsysteem. Oké. Bo ta trae kas mas lia anto e kas di kalidat hopi altu. Awor, mi keda un rato na mi kas awor. Gobi, kende ta bai tin, señor Kong a splika, bo tin MK. MK unu te ku kuater ta bai traha na Luisin. Oké. Tin partinan ku gobièrnu ta bai yuda e hendenan, ke mende komplementá e durante e tempu. E budget e fi unda e ta sali? Ta for ta bou af e parti di huursubsidie anto pa hink'é den e proyekto aki òf ta dor di ku gobièrnu ta bende su kasnan ku e tin? Anto ora e begroting di ku SOW ta pone pa mantenshon dje kasnan i ta bai pa esei? Esei no tin niun kaminda. Esei no tin e parti di supsidio, ora bo a pidi supsidio esei no ta bini di gobièrnu. Anto di mes e parti di ku gobièrnu supsidiá bisa 12 miyon pa su kasnan. Gobièrnu bende tur e kas, 112 mion tambe ta bin na disposishon di Mi Kas Awor. Esei ta un parti di e plan. Esei ta un parti di e plan tambe. Kende un par bendiendo e 3500 ei, di mes e supsidio pa esei nan ta keda baha, anto e ora ei. Awor, awor tin hende ta bisa bo, no, bo sa, Mi ke kumpra. Mi no ke kumpra òf mi edat ta hopi avansá, mi no ke hinka mi kurpa den debe, mi ke kiko, tal, mi ta keda paga huur. Tin kas di 35 florin. Huurprijs 35 florin. Pa di kasa Marie Bobon. Dus e ta bisa, no, ora falta un kos den bentana, mi ta yama FKP, nan ta tarda un tiki pa bin, pero nan ta yega si. Anto e nannan bo ta mira ku e ta bisa, bo sa kiko, ami no tin moda ora un kos kibra mi mester dje, mi ta keda want'é asina. Pero Si bo wak por ta ora ku bo tin un ñetu ku ta biba den e kas ei, anto tin ya bo ta haña un wela ta bisa si bo sa kiko mi ke palaga e kas pa mi ñetu. Anto e ora asina nan ta bisa ok e ñetu no tin ke entrada e ñetu ta yuda e wela kumpra e kas. Anto e ora bo ta haña bo tur hende tin nan kas propio pero semper bo ta keda ku un grupo ku no por kumpra e kas. Kiko nan keda e huurwoning nan no por kumpr'el. Anto nan no tin famia pa yuda nan. Anto manera si bo tin un hende ku desabilidat físiko òf mental, p'e ta bira hopi difísil pa kumpra un kas. Pero e ora ei nos komo komunidat responsabel nos tin ku kuida nan. Anto esei bo no bo ta keda ña bo, bo tin ku duna un sistema di hür tòg. Anto si tin un hende edat avansá, Ta lógiko bo ta keda yud'é ku e hür tòg. E no por yega un banko hasi un fiansa, no ta bay keda kla ku esei. E ke men bo ta keda semper ku un parti di hür anto ku gobièrnu tin ku paga e hürsubsidie. Anto bo tin e parti di dos trompenan. Por ta un hende ta kuminsá awor ke den su situashon ku ta hür so e por, despues Pone un studiante cay bin dje for e no tin trabou. Esey ta otro cos, otro cos mi ta bay puntra. E ta bay pas den e plan ey, di e diferente brackets nan cu tin, e ta bay fit den un di nan? E ta fit sigur, sigur. El a caba di studia, e mester di, na Hulanda nan ta mira un starterswoning. Correct. E ta, e tin un, tin un lugar p'e den e coy, den e plan di Mi Casa Awor? Nos ta tene cuenta cu tur e gruponan ke bende, ora e bin fe Hulanda su, la bin su entrada ta abou, so e no tin experiencia, y hopi bia compania no ta paga e studiante manera debe ser. Ora ku eksperensia di ora bisa si bo tin werkervaring, salario ta subi. Pero es p'e tambe nos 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 tin algu p'e. Anto nos no ta traha un diseño di kas, nos tin diferente diseño. Nos tin kas di dos kamber, tres kamber, ke men nos ta traha e ku ta fit. Ta p'esei nos ta tuma tur datos di e famianan. Nos ke sa mas tantu di nan di moda ku ora nos ta diseñá e bario nos tene kuenta ku kada un di nan. Tin un konekshon tambe entre e e persona ku ke bini na remarke pa un kas slash FKP banko. Esei ta e hende mes tin ku bai riba su mes, FKP ta si'e, tin ku bin un intermedario meimei. Kon esei ta tuma lugá? Masha bon pregunta. FKP ta esun ku ta media pa esei. FKP ta tuma, ke men nos ta hasi e banko un fabor, nos ta buska tur datos di e famia, nos ta verifiká e datosnan. Si e bisa nos tende ke e ta traha na extra, e tin tal entrada, nos ta bisa ok, bon, anto e mes ta yena su datosnan. Nos ta check ku inspectie. Ku loke entrada ku el a duna ei, ku e tin entrada ei. I mas importante, nos ke sa den inspectie si e tin mas entrada. Pasobra si bo bisa ei bo tin un entrada, bo ta traha na extra, bo tin bo tin 5000 florin. Anto. Ta resulta ku bo tin 2000 mas otro kaminda. Si, anto bo haña supsidio a base ku bo ta tin 5000 florin, anto e ora no ta fair. Pasobra e ora bo ta kohe sèn, plaka di pueblo, bo ta hañando un supsidio ku bo no tin derecho riba dje. Anto ta p'esei ta hopi importante pa nos check e parti di entrada ku e persona ku loke ta bisa ke tin ei ku ta bèrdat e tin ei. Loke nos a ripará si ku e hendenan ta duna bo hopi informashon pasobra nan mester di e kas. Dus hopi bia nan ta duna bo e informashon korekto. Pero nos tin ku verifiké pasobra ora bo ta deal ku sèn di pueblo bo mester ta transparente anto tantu di esun ku tin mester di e sèn komo esun ku ta media pa nos nos deal ku banko hasi pasobra banko mester hasi su chèk despues pero nos ta hasi un pre-chèk pa e banko kaba anto ku datos p'esei nos tin e promé ku nos ta hasiendo kuné ta SVB ya nos tin un akuerdo ku SVB Ku ora nos manda nos dato ku nan ta verifiké pa nos, anto ku permit kambia kumpliendo ku tur e parti di privacy esei tambe ta sumamente importante. Ku No, e dato ku nos tin ta kuadra ku esun di SVB tambe. Anto SVB tin e datonan di AOV, ku WWW, ku esenan. Anto nos tambe, nos na kla ainda, nos tin ku bai ku kranshi tambe, nos tin ku hasié ku ku inspeksie manera mi a bisa. Nos tin ku hasié ku SOW mes tambe, ku esunnan ku tin onderstand. P'esei ta kanando hopi bon. Pero koe tambe ora e benta yega na notario tambe tin tur e chèk nita tuma lugá, toch? Tur mester papiando di notario kadaster. E no por tin bienes, e no por tin oro rugut, dus e no por tin tereno riba su nomber of tin kas riba su nomber. Anto nos a bai mas leu, e bo tin un kompania tambe siendo kadaster siña nos, ku mester wak si ok riba su nomber mester no tin pero konta e tin un kompania ku e kompania si ta doño di anto e ora tambe esei tambe nos mester Ku e no ta indirect tambe doño di un propiedat. FFP ta si esei e ora ei of? No, FFP ta un banko di nos, pero. Si mi sa, pero dor ku ta chekeo ta nan. Si, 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 bo nos ta siña esei FFP tambe, no? Di bes di tantu aña di eksperensia ku FFP, dus nan tambe ta bisa nos ke wak esaki, wak esaki, pero nan ta hasi meskos ku e bankonan tambe, wak henter e lista di chekeo, nan ta, nan ta tira. Pero ke bo tin un afdeling kaba kla den FKP ku por hasi koe? Of bo tin ku No, e afdeling a bai FFP. Afdeling a bai FFP. FFP ta traha ta traha gewoon separá di FKP, nos ta huntu si, pero no revueltos. Pero ke nan ta bai hasi e chekeo den kuadro di e Mi Casa Awor? Nan ta, pa e kliente, pasobra e kliente di Mi Casa Awor ta libre skohe su banko. Si. Loke nos ta hasi, nos ta informá e bankonan tende ki nos tin e personanan aki serka nos, nan ta kla pa haña subsidie. Anto ora ta hende mester ku kana ta bai e banko bai asisti. E mi ta kere e bankonan mester ofresé nan. Tambe. Pasobra bo ta mirando e bankonan kaba ta ofresiendo hopi tipo di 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 hipotek i e tipo di ganga ke eseinan. Dus e ta bai bira interesante. Anto. E ta bai bira un dinamismo nobo riba e merkado. Si, i ke ta hasi? E ta yuda un hende pa bai produkshon di kas. Nan ta haña un kas finansiá. E subsidio ku nan ta haña, dus e parti di hipotek ta fit na nan entrada, anto e ta krea kupo di trabou. Pasobra nos a konstruí mas tantu kas, mas kupo, meskos ku e sektor hotelero derepente a krea asina tantu kupo di trabou ku Kòrsou a importá trahadónan pa yuda, waiter eseinan. Den e parti di konstrukshon nos ke bisa nos ke hasi uso di e trahadó lokal promé. Ta p'esei nos ke bai wak tambe, nos ta traha ku Ministerio di Hustisia pa wak unda nos por yuda esun ku hasi mal a mucha un tiki den pasado ei ora e sali awor aki ke tin trabou. Ke tin un kas tambe. Ora bo tin trabou bo tin ok bo por bini na remarke pa un hipotek bo tin un kas tambe mesora. Entonces ora bo a yud'é pa e no kai bèk. Di e, e, Recidivismo. Si. Esei ta un proyecto apart. Si, esei ta un proyecto, esei ta un primicia na awe ora. Esei ta mi futuro awor. Mi futuro, eh, mira ke FKP ta riba diferente tereno ta bai. Si, pasobra wak, nos ta parti di e comunidad, nos ta sinti, nos ta tene cuenta cu, nos ta tende e dolornan. Si. Ora, anto, ora ki nos a hasi? Nos a kuminsá traha ku CBS, buska datos di CBS, bai, bai, deep dive, anto einan bo ta haña informashon, bo bisa, ok, e base ta bon awor aki pa nos por kuminsá traha, anto ta ken tur nos mester yuda. Bo tin ku yuda esunnan mas débil den bo komunidat, bo tin ku yuda esunnan ku ègt den desesperashon a hasi aktonan ku ku ya, si nan sigui riba e ku ei no. E lugar no ta safe pa bo ta, nos no ke esey. Ban yuda esun ku a hasi fout den pasado, ban gui'e pone riba kaminda. I nos tin eksperensia ku esey. Nos tin e esun e kompania di FKP ku RCS ku ta traha e gietbouwsysteem. Nos tin muchanan ku den pasado tabata dje bon mucha ey ku a bin traha ku nos, awor kinan ta tata di famia. Ehèmpel pa nos komunidat. Ke mende nan bo ta mira no solamente riba tereno di bibienda pero tambe sosial, ekonómiko, FKP ta ku su proyektonan ta kontribuí. Enseñansa, Ministerio di Enseñansa ta sumamente importante. Tambe, den esaki. Dus ya nos ta trahando kaba, nos a nos a sinta ku e minister, anto e nan Mester bay traha riba guia e hendenan, siña nan diferente manera, nos papia di budgetering pero siña nan mas cos. Siña nan si bo mester un un y ya, nos a papia cu minister Van Heydoorn, el a bisa tambe algo manera FEFIC ta bini bek, dus ora caminda bo tin e e nos hobennan ta siña un fishi, pero un fishi gericht, un fishi cu bo ta yuda, no un cos manera cu. Den teoria so bo ta splika hende kon e tin ku zag un palu. No, lag'é lag'é hasié den trabou. Ya. No, no, importante. Pa bin bek e ora un parti riba e e kasnan di gobièrnu, pasobra mi a komprondé ku e situashon señor Kong a bisa kaba, no, tin hopi aña ku no a haña e supsidio di gobièrnu pa hasi mantenshon dje kasnan, a bin un retraso. Entonces como e retraso ta grandi, pasobra mi a comprende cu hasta e huurdonan ta hañando carta di FKP caminda ta informa nan shon nan tende ki esaki ta e situacion. Correcto. Con grave e situacion ta? Kico ta informando e hendenan precies? Bon, loke nos ta informa e famianan cu tende nos ta consciente cu tin un retraso, gobierno as we speak nan tin un cuenta abri di sinku miyon di binti 21. Di binti 21? Si. Ke esei ta lego mai e debe bieu despues ku el a traha e No, no, wak. overeenkomst a disidí ku ta 13 miyon tur aña. Korekto, pero tòg tin buraku. Tòg tin buraku atrobe? Si, tin un buraku. Uyu. Awor bo ta yabu ya nèt kambio di gobièrnu ku tur eseinan, pero di binti 21 tin un buraku nan. Ok. Anto esei, bon, nos a kabi sinta ku ku ministerio di VVRP, anto mi ta spera ku awor ku esei ta ultimo bia ku nos mester a sinta, anto ku e sèn ta bini pa nos por sigui yuda. Un palabrashon tambe nos tin ku VVRP, nos ta hasi un nulmeting, ban wak den ki estado e kasa di gobièrnu ta. Anto esei nos ta, pa fin di aña aki, nos ta kaba ku e investigashon ei. Anto kaminda nos tin un bon bista kiko tur mester hasi. Nos tin hopi kasa di gobièrnu ku tin problema ku bentana, porta, dak. Dor ku e kasa tin hopi edat, bo ta yama e parti di koriente tambe. Nan tin e sistema di koriente ku bo sa e fiusnan ku bo ta skruf ta e konta ainda den e tempu aki. Dus hop. Ta sali di dak bia abou. Si, bo tin hopi kasa di bario di Koraspècht kesei nan kambia ku a skeur. Brievengat tambe bo tin nan. Pues nos ta hasi inventariashon den ki estado e kas aki ta, di modo nos ta traha un plan destiná e ora ei, ok, e budget aki tin mester pa nos bisa awor nos ta pone e kas aki. Den tantu tempu nos ta logra. Korektamente. Pero awor ki e retraso ta poko grandi. Ta p'esei si no bo ta manda un karta, bo ta pasenshi ta pidiendo. E ta grandi pasobra wak años, no papia di gobierno awor, e gobierno awor aki nos ta bon. Hopi bia no ta tin ministernan si cu a sali bisa, Shona nos ta bati FKP pero mester wak tambe unda gobierno mes falta. Algemeen Rekenkamer tambe a bisa tende aki gobierno bo no tin beheerovereenkomst, bo no tin huursubsidieovereenkomst, bo no tin ni un volkshuisvestingsbeleid. Anto esey por fin nos ta mira ke ta bayendo den e direccion corecto pero Mester sali informa e pueblo si manera unda e sabato ta primi con e cos ta en realidad. Tin mas comunicacion. Corectamente. Si, si, si. Ta tin un tempo tambe e tabata ta hot topic den politic, mi ta acorda mas precies con e ta, pero a saca potret casnan den otro banda cu ta bay bende nan si of no tin hende den nan. Con a para cu e situacion ey? Esey ke ta mescos. Nos ta bay, nos ta bay bende Tin un raport di evaluatierapport Volkshuisvesting Curaçao en Aruba 1990. 1990? Sí, sí, evaluatierapport. Enanan ora ku fe Hulanda bin un grupo wak bisa hey FKP Aruba bo stan ta bon bezig. Bo stan te pa traha volks pa yuda ku volkswoningen anto bo stan ta maneha monumento. Ah, e kasnan monumental. Monumento anda. Ok. Pero nos no ta esun prome yamá pa atendé ku monumento. Monumento, monumentenzorg, di monumentenfonds, ta esei ta nan tarea. Ok. Awor, nos tin kombersashon ku monumentenzorg, nan tambe ta interesá den diferente monumento di nos, dus nos ta papiando. Pero. Nan ta tuma e ora e kasnan over? Loke nos ta bin hasi, monumentenzorg tambe ta sòru pa Ta un negoshi nan tin. Bo tin Stadsherstel ku tur eseinan, ke mendi e no ta bai por nada. Dus nos ta laga taksera e kasnan, e monumentonan ei, anto e ora nos ta ofresé. Pero nos ta bisa tambe nos no saka niun hende for e kas. Koop breekt geen huur. Korektamente. No, pero los for esei, e parti drenta den e bario tambe bisa nan hende ke nos no ta pa saka niun hende for e kas. Si e hende ta kumpli ku su huur, e ta keda einan. Pues. Pero bo komprende si keda na spanturada nan ta mira hende ta kana rond. No, no, politica a wordo un idea no. Hopi politica. Bo sa ki ku yama dat hende mes ku ta aserka mi, no menshoná nomber, hende mes ta aserka mi, kon mi tin un kumpradó aki nan, bo sa mo bende. Pero nan mester yega pa tipo djaya banda ku si bo sta awor mi ta kere nan ta sinti ku e parti pa dia nan mes bin ku hende ku no tin. Si. Ok, anto e parti di e di Fleur de Marie tambe ta kai pa dje bo san ta. Fleur de Marie mas tantu mayoria di e kaso di Fleur de Marie ta di Monumentenzorg. Monumentenzorg kaba. Si, pero bo nan nan kai papia ku Monumentenzorg anto Nan tin un par di punto di atencion y nan nos ta cla pa yuda nan si. Con, eigenlijk mi tin hopi mas cos di puntra bo, pero bon esa nos tin un time frame cu nos tin cu keda den dje. Mi ta spera cu por esey den futuro nos por bay un di dos tanda, por esey ora mi cas, mi cas awor ta mas seca di drenta den su ehecucion real, den practica, kendenan ta cuminsa mira cu e cos ta move cu nos por haci un follow up. Si, tin hopi informacion mas, pero ya, Den e rat e rat di ora aki nos a pasea nos no ta bin un mas o ta bin hopi mas ku nos tin ku sinta den Afgesproken. nos podcast huntu ku Gino aki nan pa nos informa e pueblo tambe. Awel afgesproken. Sea mi ta tuma kontakto ku señor Kong of señor Kong mes tambe por tuma kontakto ku nos, enton nos ta regl'é. Di akuerdo. Danki di tabata presente huntu ku nos awe. Danki na bo tambe y bo team. Awel bon. Y asina nos a yega na final di otro podcast Tres Ora cu Gino. Nos tabatin abla huntu cu nos señor Arthur Kong di FKP. Nos papia riba hopi cos. Si yo comprende bon, eigenlijk e liña cora tabata e proyecto nobo cu nos ta cu FKP ta trahando riba dje, Mi Casa Awor. Anto rondó di dje nos a purba yena mas tantu di e preguntanan cu tin posibel por modo di haña poco contesta riba nan. Ta spera kende nan haña un tiki bista hopi hende ku ta buskando bibienda na Kòrsou, informashonnan interesante pa nan. Spera ku nan haña un tiki mas mihó bista bo. Bo tin pregunta, pasa na FKPI. Mi ta kere esei no mester ta un problema pa nan haña informashon. Danki di tabata huntu ku nos i te na un otro okashon.